Многие приезжают в Кизлев, чтобы насладиться чебуреками, морскими видами, а я приехал, чтобы насладиться игрой Алима Аблаева. И... Алим, да, я сам напишу. Сейчас. По сообщению синоптиков, в Кизлеве прекрасная погода, но у нас немного другие данные. На Кизлев надвигается волна, цунами прекрасного настроения, хорошего юмора и прекрасной музыки. Как мы можем услышать, Qırımda yaşa уже в полном разгаре. Давайте посмотрим, какой зал сегодня собрал Кизлев. Qırımda yaşa – это такое погружение в нашу культуру. Мы постоянно смотрим в интернете, но хотелось посмотреть, окунуться, испытать эти эмоции на себе. Ne o yaparsıñ? Tanımay, tanımay ğaliba. Nesin yapmasın, Maras? Zulfiye sensiñmi? E. Sağsıñmı yoqsa? E. Sağım. Ay, tünevin cenazege bardım, sen öldiñ dep belleydim. Tövbe, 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 tövbe. Ay, ay. Yo, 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 yo. Men birinciden seni kömerim, soñ Zekeni kömerim. Soñ özüñ ölersiñ, e? Alla bile. Pek isteknen bekledik bu künni. Sağ oluñız, kelip bizni qadimiy Kezlev şeerinde cemaatnı toplap. Üçünde boldıq, dörtünde boldıq, beşinde boldıq. Daje üçünde konkursta iştirak etken edim. Шоу интересное, веселое. То есть без э, улыбки, без э, смеха невозможно смотреть. Любим хохму татарскую именно, чтобы посмеяться, насладиться и хорошо провести этот вечер. Только удовольствие и море позитива. Yaşa, yaşa.